Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat, mau Ustaz di atas ke? Rasanya tak nampak. Boleh. Boleh tolong bawa aja. Berkat taufiknya, insya-Allah pada pagi ini kita akan menamatkan juz yang kedua, pelajaran yang terakhir, yaitu muka surat 305 ayat 247 hingga 252. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan bahagian akhir juz kedua, dan insya-Allah kita akan mula juz ketiga nanti setelah hari raya insya-Allah. Marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qala lahum nabiyuhum innallaha qad ba'atha lakum innallaha qad ba'atha lakum Taluta malika qalu anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki min wa lam yu'ta sa'atan minal mal qala inna allaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism wallahu yu'ti mulkahu man yasha wallahu wasi'un alim. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyahumut tabutu fihi sakinah fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaikah inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allah mubtalikum binah
faman syariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Demikianlah bahagian akhir dari juz yang kedua, yaitu dari ayat 247 hingga 252. Terjemahan ayat.
Nabi mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya Allah telah mengangkat Talut menjadi rajamu. Mereka menjawab, bagaimana Talut memerintah kami, padahal kami lebih berhak mengendalikan pemerintahan daripadanya. Sedang dia pun tidak diberi kekayaan yang cukup banyak. Nabi mereka berkata, sesungguhnya Allah telah memilih rajamu dan menganugerahinya ilmu yang luas dan tubuh yang perkasa. Allah memberikan pemerintahan kepada siapa yang dikehendakinya, dan Allah maha luas pemberiannya, lagi maha mengetahui. Dan Nabi mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya tanda dia akan menjadi raja ialah kembalinya tabut kepadamu. Di dalamnya terdapat ketenangan dari Tuhanmu dan sisa dari peninggalan keluarga Musa dan keluarga Harun. Tabut itu dibawa malaikat. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda bagimu jika kamu orang yang beriman. Maka tatkala Talut keluar membawa tenteranya, dia berkata, sesungguhnya Allah akan menguji kamu dengan suatu sungai. Maka sesiapa antara kamu meminum airnya, bukanlah dia pengikutku. Dan barang siapa tiada meminumnya kecuali menceduk seceduk tangan, maka dia adalah pengikutku. Kemudian mereka meminumnya kecuali beberapa orang antara mereka. Maka tatkala Talut dan orang-orang yang beriman bersama dia telah menyeberangi sungai itu, orang-orang yang telah minum berkata, tidak ada kesanggupan kami pada hari ini untuk melawan Talut, untuk melawan Jalut dan tenteranya. Orang-orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Allah berkata, berapa banyak terjadi golongan yang sedikit dapat mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah, dan Allah beserta orang-orang yang sabar. Tatkala Jalut dan tenteranya telah nampak oleh mereka, mereka pun, yakni Talut dan tenteranya berdoa, ya Tuhan kami, tuangkanlah kesabaran atas diri kami dan kokohkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap orang-orang kafir. Mereka, yakni tentera Talut, mengalahkan tentera Jalut dengan izin Allah. Dan dalam peperangan itu Daud membunuh Jalut. Kemudian Allah memberikan kepadanya Daud pemerintahan dan hikmah sesudah meninggalkan Talut, dan mengajarkan kepadanya apa yang dikehendakinya. Seandainya Allah tidak menolak keganasan sebahagian manusia, umat manusia dengan sebahagian yang lain, pasti rosaklah bumi ini. Tetapi Allah mempunyai kurniaan yang dicurahkan atas semesta alam. Itu adalah ayat-ayat dari Allah. Kami bacakan kepadamu dengan hak atau benar, dan sesungguhnya kamu benar-benar salah seorang antara nabi-nabi yang diutus. Hadirin dan hadirat, ayatnya memang agak panjang, tapi sebenarnya dia hanya mengandung kisah.
peperangan antara hak dan batil, yaitu antara Talut di pihak yang benar, raja yang adil, dengan Jalut, yaitu raja yang zalim. Di dalam ayat tadi juga disebut malaikat membawa tabut yang di dalamnya mengandungi peninggalan dari keluarga Musa dan Harun. Berdasarkan terjemahan ayat saja, kita tak akan dapat memahami secara sempurna kecuali dengan mengetahui apanya tafsirannya. Nah, berikut adalah tafsiran ayat. Setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan secara umum sikap Bani Israel yang enggan berperang, mereka minta pada Nabi mereka, tunjukkanlah kepada kami seorang raja yang boleh memimpin kami untuk berperang. Lalu Nabi menjawab, kalau nanti benar-benar telah diperintahkan oleh Allah, mesti kamu akan mengelak. Rupanya betul. Cakap saja mau berperang melawan orang-orang kafir, tapi begitu didatangkan betul, mereka enggan. Ustaz ulang, setelah Allah menjelaskan secara umum sikap Bani Israel yang enggan berperang, maka pada ayat berikut Allah menjelaskan dengan lebih terperinci. Untuk menghemat masa, Ustaz langsung saja kepada terjemahan. Nabi mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya Allah telah mengangkat Talut menjadi rajamu. Mereka menjawab, bagaimana Talut memerintah kami, padahal kami lebih berhak mengendalikan pemerintahan daripadanya, sedang dia pun tidak diberi kekayaan yang cukup banyak. Maksudnya, Nabi mereka yang dimaksudkan itu, kata ulama tafsir, bernama Syamuel. Nabi mereka yang memerintah ketika itu atau yang diangkat oleh Allah ketika itu bernama siapa? Nabi Syamuel. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, mana lebih banyak Nabi dengan Rasul? Nabi. Kata ulama tafsir, kalau Rasul ada 315 Rasul, yang wajib kita percaya ada 25, karena hanya 25 namanya disebut secara jelas oleh Allah dalam Quran. Jumlah keseluruhannya 315, tapi jumlah Nabi 124 ribu. Nabi jumlahnya 124 ribu. Salah seorang Nabi bernama Syamuel. Nabi mereka Syamuel berkata kepada Bani Israel bahwa Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat Talut yang dipanggil juga dengan Syaul. Talut ini disebut juga dengan Syaul sebagai raja. Lalu Bani Israel membantah pengangkatan Talut sebagai raja dengan alasan bahwa menurut tradisi yang boleh menjadi raja adalah dari kabilah Yahuza bin Yaqub, yaitu Yahudi. Ini asal usul kata-kata Yahudi dari kata Yahuza, anak Nabi Yaqub. Seperti Daud dan Sulaiman, semua itu dari kalangan kabilah Yahuza. Dan yang menjadi nabi pula dari kabilah Lawai bin Yaqub. Jadi menurut tradisi, yang layak menjadi raja adalah dari kabilah Yahuza bin Yaqub, seperti Daud dan Sulaiman.
dan yang menjadi nabi pula dari kabilah Lawai bin Yaqub, sedangkan Talut sendiri adalah dari kabilah Bunyamin. Semua kita tahu Bunyamin adalah adik Nabi Yusuf. Ditambah pula Talut bukan seorang hartawan. Mereka membantah, bagaimana Talut akan memerintah kami padahal kami lebih berhak untuk mengendalikan pemerintahan daripadanya, sedangkan dia pun tidak diberi kekayaan yang cukup untuk menjadi raja. Dato, cara berfikir mereka waktu itu demikian. Lalu apa jawaban Nabi mereka terhadap bantahan itu? Nabi mereka berkata, sesungguhnya Allah telah memilih rajamu dan menganugerahinya ilmu yang luas dan tubuh yang perkasa. Allah memberikan pemerintahan kepada siapa yang dikehendakinya, dan Allah maha luas pemberiannya lagi maha mengetahui. Nabi Syamuel menjawab, Talut diangkat menjadi raja atas pilihan Allah Subhanahu wa taala. Rupanya pada zaman itu untuk menjadi raja pun adalah atas pilihan Allah. Karena itu Allah menganugerahkan kepadanya ilmu yang luas dan tubuh yang perkasa sehingga dia mampu memimpin Bani Israel. Dari ayat ini dapatlah diambil pengajaran bahawa seorang pemimpin hendaklah memiliki sifat-sifat berikut. Pertama, ilmu pengetahuan yang luas. Pemimpin, seorang leader, pertama-tama ilmu mesti luas, kekuatan fizikal, kesihatan jasmani, dan kecerdasan fikiran, serta mendapat taufik Allah Subhanahu wa ta'ala supaya dapat menjalankan tugas dengan lancar. Sedangkan kekayaan tidak menjadi syarat untuk menjadi seorang pemimpin. Jadi ilmu, tubuh badan yang sempurna itu adalah syarat untuk jadi pemimpin. Itu sebabnya berdasarkan ketetapan ini adalah sangat salah kalau satu negara lantik pemimpinnya buta. Lemah anggotanya. Rupanya untuk jadi leader ini selain jasmani, yang kedua ilmu yang sangat luas. Masalah kekayaan jadi syarat tak? Tak. Oh, ada yang mengatakan kalau dia tak kaya nanti dia rasuah. Bukan itu masalahnya. Itu sebabnya selalu orang kalau mengangkat jadi pemimpin dia, biar dia orang yang berada, sehingga dia tak perlu lagi rasuah. Sebenarnya keberadaan seseorang yang menjadi pemimpin tidak akan bebas dia daripada rasuah. Kadang-kadang tidak untuknya, untuk golongannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Seterusnya, apa kata Nabi mereka Syamuel? Dan Nabi mereka mengatakan kepada mereka, sesungguhnya tanda dia akan menjadi raja ialah kembalinya tabut kepadamu. Di dalamnya terdapat ketenangan dari Tuhanmu dan sisa dari peninggalan keluarga Musa dan keluarga Harun. Tabut itu dibawa malaikat. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda bagimu jika kamu orang yang beriman. Nabi Syamuel berkata kepada Bani Israel bahawa sebagai tanda Talut benar-benar telah diangkat sebagai raja ialah kembalinya tabut. Apa makna tabut? Iaitu peti pusaka kepada Bani Israel. Tabut maknanya peti pusaka. Dia semacam keranda. Dia akan kembali kepada Bani Israel setelah beberapa tahun hilang dari tangan mereka karena dirampas oleh musuh.
Hadirin dan hadirat, Bani Israel bermula daripada siapa? Daripada Israel adalah nama lain bagi siapa? Yaqub. Ibrahim anaknya dua, Ismail dan Ishak. Dari Ismail dapat orang Arab sampai pada Nabi Muhammad. Mereka bertempat di Mekah. Anak Ibrahim bernama Ishak. Ishak dapat anak bernama Yaqub. Yaqub inilah nama lainnya Israel. Anak cucu Yaqub inilah yang namanya Bani Israel. Dikesan anak Yaqub yang jadi rasul adalah Yusuf. 400 tahun setelah Yusuf muncul Musa. Dan di antara Musa pula kepada Nabi Isa, ada tak rasul-rasul yang lain? Ada. Banyak. Antara lain, setelah Musa muncul Daud. Ini dia cerita Daud. Sudah Daud, nanti ada Sulaiman, anak Daud. Setelah itu nanti ada Zakaria lagi. Setelah Zakaria ada Yahya lagi, baru Isa. Jarak antara Musa dengan Isa 1800 tahun. Semua ini dari Musa, Daud, Sulaiman, Zakaria, Yahya, Isa, semuanya Bani Israel. 600 tahun setelah Nabi Isa muncul Nabi Muhammad. Ini bukan Bani Israel, tapi orang Arab. Itu sebabnya kata Imam Ibn Katsir, majoriti Rasul dan Nabi adalah dari kalangan Arab atau Bani Israel. Bani Israel. Kata Imam Ibn Katsir, dari 315 Rasul, hanya 10 saja yang bukan Bani Israel, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 10 saja dari 315. Maknanya 305 adalah Bani Israel. Rupanya sepeninggalan Nabi Musa, Bani Israel pernah dikalahkan oleh musuh, dan musuh tersebut dapat rampas tabut. Apa makna tabut tadi? Satu peti yang di dalamnya terdapat pusaka atau peninggalan dari Nabi Musa, antara lain tongkatnya. Dalam tabut antara lain tongkat Nabi Musa. Baik, kita teruskan. Di dalam tabut tersebut disimpan beberapa benda peninggalan keluarga Musa dan keluarga Harun, seperti tongkat Nabi Musa, kasutnya Nabi Musa, serban Nabi Harun, dan beberapa pecahan piring batu dari gunung Sinai, dan sedikit manna. Manna, apa dia manna? Hidangan dari langit. Hidangan dari langit, manna dan salwa. Bani Israel yakin tabut boleh membangkitkan semangat dan keberanian dalam peperangan. Tabut dapat membangkitkan semangat dan keberanian dalam peperangan. Itu keyakinan orang-orang Bani Israel. Okey. Hadirin dan hadirat, pada suatu peperangan Bani Israel pernah dikalahkan oleh musuh mereka, yaitu orang-orang Amalekah. Ini orang yang agak ganas. Amalekah. Tabut mereka turut dirampas oleh orang-orang Amalekah. Setelah beberapa lama di tangan Amalekah, tiba-tiba pada suatu masa Amalekah ditimpa bermacam malapetaka dan bencana, seperti wabak tikus yang merosakkan tanaman dan penyakit berjangkit, sehingga mereka beranggapan tabut sebagai punca bencana dan balas dendam Tuhan Bani Israel terhadap mereka. Nah, itu pula akhirnya
Mereka mengembalikan tabut itu kepada Bani Israel karena anggapan tabut itu membawa sial, membuat bala bencana terus menimpa mereka. Akhirnya mereka kembalikan tabut tersebut kepada Bani Israel, dan mereka anggap itu satu hukuman daripada Allah, yaitu dengan meletakkannya di atas pedati yang ditarik oleh 2 ekor lembu. Tahu pedati? Kereta lembu. Kereta lembu. Orang sana panggil pedati. Kereta lembu. Ditarik oleh 2 ekor lembu. Jadi tabut itu diletak di atas kereta lembu, lalu ditarik. Ternyata pedati tersebut dikendalikan oleh malaikat. Lembu apalah tahu, tapi rupanya dia ditarik oleh malaikat sehingga kembali kepada Bani Israel. Ketibaan tabut itu bertepatan masanya dengan pengangkatan Talut sebagai raja. Hadirin dan hadirat, masalah malaikat menarik atau memandu lembu ini bukan perkara baru. Dalam tafsir disebut, begitu Nabi Musa sudah melalui lautan yang dibelah oleh Allah, kuda yang dikendarai oleh Firaun tidak mau masuk laut sebab dia tahu itu laut. Firaun nampak itu daratan, memang daratan pun, tapi kuda dapat melihat perkara yang sebenarnya dia asalnya laut. Akhirnya Allah utus, kata ulama tafsir, malaikat untuk menarik tali kuda sehingga begitu terpijak yang dia lihat laut itu adalah bukan laut. Akhirnya dia pun masuk, lalu dikejar dan kejar. Akhirnya Musa selamat, belum lagi sampai Allah dah tautkan laut. Itu juga peranan malaikat. Masalah binatang ini lebih cerdik dari manusia bukan saja bab itu. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika umur 6 tahun berjalan-jalan di lorong-lorong Mekah. Lalu Abu Lahab yang sedang mengendarai unta melihat, anak saudaraku Muhammad. Lalu disuruhnya untanya duduk, lalu Nabi Muhammad dibonceng. Begitu berdiri, dipukul dan dipukul, unta tak mau bergerak. Abu Lahab heran, mengapa tak mau bergerak yang tadinya berjalan biasa? Akhirnya dia ambil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diletakkan di depannya, baru unta berjalan. Faham maksudnya? Unta pun faham tentang kedudukan manusia yang mulia ini. Tak wajar letak belakang. Itu sebabnya orang yang tak hormat kepada Nabi Muhammad, dia lebih teruk dari unta. Unta saja tahu. Boleh faham maksudnya? Cerita-cerita macam ini terdapat di dalam kitab-kitab hadis, kitab-kitab tafsir yang muktabar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, dengan kembalinya tabut itu barulah Bani Israel tunduk. Barulah Bani Israel tunduk dan menerima Talut sebagai raja mereka. Sebab yang demikian itulah bukti dari Allah bagi orang yang beriman. Maknanya dengan datangnya tabut yang mereka nanti-nantikan itu, baru mereka percaya Talut memang diangkat oleh Allah Azza wa Jalla. Mereka akur. Nah, cerita berikutnya, dan tatkala Talut keluar membawa tenteranya, dia berkata, sesungguhnya Allah akan menguji kamu dengan suatu sungai.
Maka sesiapa antara kamu meminum airnya, bukanlah dia pengikutku. Barang siapa tidak meminumnya kecuali mencedok secedok tangan, maka dia adalah pengikutku. Lihat hadirin dan hadirat, manusia yang beriman senantiasa diuji oleh Allah. Sebagaimana Allah uji tak kita umat Islam akhir zaman setiap Ramadan mesti berpuasa? Siapa yang berpuasa, mereka adalah umatku, seolah-olah macam itu. Siapa yang tak berpuasa, dia bukan umatku. Rupanya ketika hadirin dan hadirat, barangkali banyak di antara kita yang sudah menonton filem barat, apa namanya, Goliath and David, kalau tak salah. David and Goliath. David itu Daud, Goliath itu adalah apa dia? Goliath itu Jalut, bukan Talut. Dia ada dua nama yang berdekatan, Jalut dan Talut. Yang baiknya yang mana satu? T atau J? T. Talut. Talut. Jalut ini yang zalim, yang jahat. Itu sebabnya Ustaz permudahkan untuk menghafal supaya jangan tersalah. Kalau yang mulanya J itu jahat lah. Minta maaf kalau ada yang namanya J. Jangan salah pasang. Yang Talut itu raja yang adil, yang ketika itu panglima perangnya Daud itu panglima perang. Sedangkan lawan daripada Talut, T, adalah Jalut, J. Jadi yang jahat ini Jalut. Okey, kita teruskan. Maka tatkala Talut keluar membawa tenteranya, dia berkata, apa dia berkata? Kamu nanti akan menyeberangi sungai. Waktu itu sangat panas dan mereka, para tentera itu sedang kehausan. Lalu diuji oleh Allah. Kata Talut, siapa yang minum air sungai, dia bukan daripada pengikutku. Tapi yang minum hanya secedok tangan, dia umatku. Minum boleh minum, tapi terbatas pada secedok tangan saja. Tak boleh lebih. Kalau lebih bukan umatku. Coba lihat penjelasannya. Ketika Bani Israel keluar untuk melawan Amalekah, mereka sungguh yakin akan menang karena tabut sudah kembali di mereka. Tetapi Talut menasihatkan Bani Israel bahwa mereka akan diuji oleh Allah, bahwa mereka akan diuji oleh Allah dengan sebuah sungai yang mengalir di padang pasir. Beliau mengingatkan bahawa sungai itu bukanlah sungai biasa, tetapi sungai ujian. Bukan sungai biasa, tapi sungai ujian. Tak semena-mena di padang pasir yang tak ada sungai itu menjadi sungai. Sungai itu adalah sebenarnya sungai ujian untuk menguji mereka, siapa yang teguh imannya dan siapa yang akan tergoda. Beliau berkata, siapa yang minum air sungai itu, maka dia bukan termasuk pengikutku, dan siapa yang tidak minum, maka dia adalah pengikutku kecuali minum sekedar secedok tangan saja. Kemudian mereka meminumnya kecuali beberapa orang antara mereka. Maka tatkala Talut dan orang-orang yang beriman bersama dia telah menyeberangi sungai itu, orang-orang yang telah minum berkata, tak ada kesanggupan kami pada hari ini untuk melawan Jalut dan seterusnya. Coba lihat,
Akibat mereka tidak tahan dengan ujian lalu minum. Seharusnya hadirin dan hadirat dalam keadaan haus selalu minum, sepatutnya kan menjadi bertenaga dan kuat. Tapi tidak. Ekoran daripada mereka minum air yang dilarang oleh Talut, akhirnya mereka menjadi orang yang lemah semangat. Jalut adalah seorang yang besar tubuhnya seperti raksasa dan menjadi raja orang-orang Amalekah. Ustaz ulang, Jalut ini yang baik ke yang jahat? Yang jahat. Jalut adalah seorang yang besar tubuhnya seperti raksasa, giant, dan menjadi raja orang-orang Amalekah. Ucapan demikian itu sama sekali tidak menakutkan tentera Talut. Ucapan sedemikian itu sama sekali tidak menakutkan tentera Talut yang beriman, yang berkeyakinan akan menemui Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat dengan penuh keteguhan hati. Ustaz ulang sekali lagi, pengikut Talut, raja adil tadi yang minum air sungai, mereka menjadi orang yang kuat atau lemah? Lemah. Mereka kata kami tak mampu untuk melawan Jalut yang begitu perkasa. Namun demikian, pengikut-pengikut Talut yang beriman, yang tidak minum kecuali secedok air, secedok tangan, mereka sedikit pun tidak takut, sebab mereka yakin akan menemui Allah pada hari kiamat dengan penuh keteguhan hati. Ini sebagaimana tergambar dalam ayat berikut. Orang-orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Allah, orang-orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Allah berkata, berapa banyak terjadi golongan yang sedikit dapat mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah, dan Allah beserta orang-orang yang sabar. Jadi walaupun yang tidak minum kecuali secedok tangan tadi sedikit, mereka jadi berani tak? Berani. Dan mereka berkata dengan penuh iman, berapa banyak orang yang jumlahnya sedikit dapat mengalahkan orang yang jumlahnya banyak. Sesuai tak dengan kisah dalam perang Badar? Nabi Muhammad hanya punya pengikut 315 orang, lawan 1000 lebih. Ternyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikutnya menang, malah dapat membunuh pula Firaun umat akhir zaman. Siapa dia Firaun umat akhir zaman yang mati dalam perang Badar? Abu Jahal. Abu Jahal. Ini sesuai pula dengan peranan doa. Itu sebabnya hadirin dan hadirat dalam bulan Ramadan ini banyak-banyaklah berdoa. Sebab kata Nabi, ada 3 golongan yang tidak akan ditolak doanya. Pertama, orang yang berpuasa sepanjang puasa, bukan waktu berbuka saja. Yang kedua, orang yang musafir. Dan ketiga, orang yang dizalimi. Apa doa Nabi yang membuat jumlah kecil boleh menang terhadap jumlah besar? Apa kata Nabi? Ya Allah, ya Tuhanku, andai kata engkau kalahkan pihak kami, niscaya tidak akan ada lagi orang yang akan beribadat kepadamu, seorang pun di atas muka bumi. Itu doa siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tidak ada orang lain yang beragama Islam kecuali Nabi Muhammad dan pengikutnya di Madinah. Kemenangan itu juga sebenarnya adalah berasaskan doa daripada Abu Jahal. Apa doa Abu Jahal? Yang sebenarnya makan tuan. Abu Jahal memohon pada Allah. Hadirin dan hadirat, orang-orang musyrikin Mekah, tahu tak Allah? Tahu?
Apa kata Abu Jahal? Ya Allah, menangkanlah mana di antara dua puak ini yang lebih benar menurutmu. Senjata makan Tuhan kan. Dia kira dia menyembah berhala Tuhan banyak, itulah yang benar. Dia begitu confident dan yakin, ya Allah, menangkanlah mana di antara dua puak Muhammad dan kami ini yang lebih benar di sisimu. Betul tak itu secara tidak langsung senjata makan Tuhan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz selalu berpesan pada jemaah, dan ingat selalu pesan ini. Ustaz ulang lagi dalam bulan yang penuh berkat ini, yang bila kita berpegang teguh kita akan selamat dunia akhirat. Apa dia? Kebenaran tidak senantiasa berada di pihak orang ramai. Betul tak? Kebenaran tidak senantiasa terletak pada pihak yang ramai mendapat sokongan. Itu sebabnya Abdullah bin Mas'ud, siapa namanya? Abdullah bin Mas'ud, salah seorang sahabat Nabi yang sangat tinggi imannya. Walaupun kecil orangnya, lihat tuh dari sudut kecil-kecil orangnya, sehingga dia naik tangga, sahabat lain komen, Masya Allah kecilnya betisnya Abdullah bin Mas'ud. Nabi dengar, apa kata Nabi? Betis yang kecil itu kamu tahu tak, di akhirat nanti lebih berat dari bukit Uhud. Orangnya kecil, dialah yang bercakap, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah Yasin hanya nak menyampaikan saja. Tolong ikuti, al-jama'atu ma wafaqal haq, ma wafaqal haq, wa in kunta wahdak. Ahlus sunnah wal jamaah ialah segala yang bertepatan dengan kebenaran walaupun kamu seorang diri. Segala yang bertepatan dengan kebenaran. Setuju tak kalau Ustaz katakan dalam sudut agama kebenaran itu terletak pada kalamullah dan kalamur Rasul, Al-Quran dan Sunnah? Apa saja yang bertepatan dengan kebenaran yang ada dalam Quran dan Sunnah, itulah dia ahlu sunnah wal jamaah walaupun anda seorang diri. Itu sebabnya bila kita ikut sunnah Nabi dalam beribadat, dalam berkeyakinan, orang perli dan perlekeh kita, jangan frust, jangan give up. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebut pada ayat 116 surat Al-An'am. Surat Al-An'am ayat 116, tolong ikuti. Wa in tuti' aksara man fil ard yudilluka an sabilillah. Jika kamu patuhi kebanyakan manusia di atas muka bumi, niscaya kebanyakan manusia itu akan menyesatkan kamu daripada jalan Allah. Ini memberi isyarat kebenaran tak semestinya berada di pihak yang ramai. Betul tak? Walaupun Ustaz selalu mengatakan biasanya kebenaran, biasanya apa yang orang ramai buat biasanya benar, biasanya apa yang orang ramai buat biasanya benar. Tapi sampai berkesimpulan setiap orang ramai buat adalah benar, itu kesimpulan yang tidak benar. Apa yang orang ramai buat biasanya betul, tapi sampai berkesimpulan setiap orang ramai buat itu mesti betul, itu adalah konklusi yang tidak betul. Betul tak? Ustaz selalu buat contoh, 50 tahun yang lalu, hari Rabu terakhir bulan Safar, surau masjid kadang-kadang tidak azan zuhur asar,
semuanya ke tepi pantai mandi safar. Sampai Imam Bilal tak ada yang azan sampai. Tapi setelah diterangkan bahawa itu amalan syirik, betul tak hari ini surau tak ada lagi? Orang ramai tak semestinya. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz selalu sebut matlamat kita belajar ini bagi Ustaz untuk menaik taraf kedudukan kita dari mukallid kepada muttabi'. Masih ingat? Mukallid diambil dari kata itba'. Mukallid diambil dari kata taklid. Maaf. Muttabi' diambil dari kata ittiba'. Tolong ikuti. Taklid, ittiba'. Taklid pula diambil dari perkataan qalladah. Tahu qalladah? Tadi kita ada sebut pedati atau kereta lembu. Lembu bila diikat lehernya, dicucuk hidungnya, dibawa oleh pengembala kemanapun dia akan ikut saja. Itu namanya qalladah. Itu sebabnya orang yang bertaklid adalah orang yang seperti lembu yang dicucuk hidungnya oleh tuan gurunya, disebut apa saja percaya saja. Dibawa dalil ke tak bawa dalil ke, pokoknya tuan guru cakap. Itu namanya taklid. Taklid diambil dari kata qalladah, iaitu tali yang diikat di leher lembu lalu dicucuk hidungnya, dibawa ke mana-mana. Dia tidak akan tanya, dia ikut saja. Lawan dari taklid adalah ittiba'. Ittiba' mengikut juga, tapi dia tahu dalil-dalilnya. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, ini satu lagi panduan dalam bulan Ramadan. Ingin Ustaz ulang sekali lagi, kita disuruh tak banyak mendengar, disuruh tak, kemudian untuk kita ikut ke semua yang kita dengar ke, atau kita pilih. Lalu kita pilih yang mana satu? Mana yang lebih kuat dalilnya. Tolong ikuti ayat 17-18 dari surat Az-Zumar. Fabashir ibad allazina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku. Siapa suruh? Allah suruh Nabi Muhammad agar menyampaikan berita apa? Gembira kepada hamba-hambanya, iaitu hamba-hamba Allah, kita. Lalu hamba-hamba yang Allah yang macam mana yang layak berita gembira itu? Yang suka mendengar perkataan, termasuk tak mendengar ceramah, mendengar tazkirah, mendengar nasihat, mendengar panduan-panduan. Dengar. Fayattabi'una ahsana, lalu mereka ikut mana yang lebih baik dari apa yang mereka dengar itu. Maknanya ada berapa sifat di sini hamba-hamba Allah yang layak mendapat berita gembira? Dua. Pertama, suka mendengar. Yang kedua, ikut mana yang lebih baik. Hadirin dan hadirat, maksud ikut mana yang lebih baik dari apa yang kita dengar berdasarkan siapa yang cakap atau berdasarkan kekuatan dalil? Kekuatan dalil. Bila suka dengar A, B, C membahas perkara yang sama tapi berbeza, tapi A cakap saja, tak ada bawa dalil, B bawa dalil,
tapi dalil akal. Kalaupun hadis, dia tak sebut apa derajat hadis itu. Yang C pula pandangannya lain lagi, dia bawa lengkap dengan dalil Quran dan hadis Nabi, dan hadis pula disebut derajatnya ini sahih, riwayat ini. Mana yang kita patut ikuti? Pendapat A, B, C? C. Nah, bila itu sikap kita dalam hidup, apa janji Allah? Ulaikal ladzina hadahumullah, merekalah orang yang akan mendapat hidayah Allah, dan mereka adalah orang-orang yang waras fikirannya. Ulul albab. Jadi untuk mendapat hidayah Allah, layak mendapat berita gembira, dan layak dikategori sebagai orang yang berakal waras, syaratnya pertama mesti suka dengar. Daripada apa yang kita dengar, beberapa pendapat itu kita compare, mana yang lebih baik kita ikut. Ini yang namanya ittiba'. Apalagi ayat tadi menyebut, tolong ikuti, wa yattabi'una ahsanah, dan mereka ittiba' mana yang lebih baik. Betul tak syarat untuk amal diterima ada dua? Masih ingat? Pertama, ikhlas lillah, kita berpuasa. Yang kedua, kita berpuasa ikut ittiba'ur rasul, ikut cara rasul. Ittiba' ni sangat mustahak. Oleh sebab itu, matlamat ustaz mengajar di mana-mana, ustaz punya motif, target ustaz nak menaik taraf daripada taraf mukallid yang selama ini ikut-ikutan. Betul tak? Setuju tak kalau ustaz katakan umat Islam di Nusantara ini pada umumnya adalah ikut nenek moyang? Betul tak? Itu namanya taklid. Nah, dengan adanya ilmu Quran dan sunnah Nabi, kita menaik taraf menjadi muttabi. Mana lebih tinggi di sisi Allah antara muttabi dengan mukallid? Muttabi lebih tinggi, dan ganjaran pahala lebih besar. Dan sangat berbahaya bila mukallid itu dalam bidang akidah. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kata para ulama, akidah dengan fiqh beza. Bila kita dalam beribadat, umpamanya salat, umpamanya tawaf, umpamanya wukuf di Arafah, kita tak tahu dalil tapi ikut saja orang ramai, semua orang pergi ke Arafah, kita pun pergi. Itu namanya taklid. Taklid dalam ibadat masih diterima oleh Allah kalau yang kita ikut itu mursyid, guru yang mursyid. Tetapi bapak-bapak dan ibu-ibu, dalam bab akidah, bila seseorang hanya taklid, tak diterima akidahnya. Apa makna akidah? Kepercayaan, iman, keyakinan. Betul tak? Keyakinan tidak boleh berasaskan ikut-ikutan. Fulan, kau percaya tak Muhammad itu adalah Rasul terakhir? Percaya? Dari mana kamu tahu? Dia akan jawab, semua orang cakap macam itu. Tidak sah imannya itu. Fulan, kamu percaya tak adanya hari berbangkit, hari kiamat, timbang menimbang amalan di padang mahsyar? Percaya? Siapa cakap? Semua orang cakap macam itu. Tidak sah iman macam itu. Itu namanya taklid. Boleh faham tak? Iman baru diterima mesti yakin, confident, confirm. Ada ayat, ada hadis Nabi, walaupun kita tak hafal ayat dan hadis Nabi, yang penting kita tahu. Baiklah hadirin dan hadirat, itu hanya sekedar selingan saja sempena ucapan ini. Ustaz ulang sekali lagi. Orang-orang yang meyakini bahawa mereka akan menemui Allah berkata, berapa banyak terjadi golongan yang sedikit dapat mengalahkan golongan yang banyak dengan izin Allah, dan Allah beserta orang-orang yang sabar. Hadirin dan hadirat, apa makna Allah bersama orang-orang yang sabar? Masih ingat? Dalam ilmu akidah, ini satu lagi, bapak-bapak dan ibu-ibu,
memahami bab ini sangat menolong kita sehingga tidak lekas fras dalam hidup. Tolong ikuti babul ma'iyah. Bab biasanya al-ma'iyah, kebersamaan kita dengan Allah. Babul ma'iyah, kita bersama Allah ada terbagi dua. Tolong ikuti al-ma'iyatul ammah, al-ma'iyatul khassah. Kebersamaan dengan Allah secara am, kebersamaan dengan Allah secara khas. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala bersama makhluk, tak kira apa agamanya. Itu namanya al-ma'iyatul ammah, kebersamaan Allah secara am. Allah bersama makhluknya, tak kira dia Muslim, tak kira dia kafir, tak kira makhluk itu manusia ke atau binatang, malaikat ke jin. Cuma perlu diketahui al-ma'iyatul ammah membawa makna ilmu Allah, penglihatan Allah, pendengaran Allah, kodrat Allah. Pertama apa tadi? Ilmu Allah, penglihatan Allah, pendengaran Allah, kodrat Allah. Hadirin dan hadirat, Allah hanya tahu apa yang Abdullah buat saja ke, atau Allah juga tahu lihat apa yang Acong non-Muslim buat? Semuanya Allah tahu. Betul tak? Ini membawa makna Allah bersama mereka secara am. Tapi al-ma'iyatul khassah, kebersamaan Allah secara khusus, selain ada 4 makna tadi, Allah mengetahui, Allah melihat, Allah mendengar, Allah berkuasa terhadap apa yang mereka buat. Yang satu lagi yang tak ada pada al-ma'iyatul ammah, iaitu pertolongan Allah. Apa dia yang kelima ini? Itu untuk al-ma'iyatul khassah. Al-ma'iyatul ammah ada tak pertolongan? Tak ada. Nah, siapa dia Ustaz al-ma'iyatul khassah? Orang-orang khas tu siapa? Pertama sekali para nabi dan rasul. Betul tak para nabi dan rasul senantiasa ditolong oleh Allah? Dalam perang Badar umpamanya, Allah tolong tak dengan menurunkan 1000 orang malaikat? Malaikat Jibril dikatakan bersamanya 500 malaikat di kiri kanannya. Jibril, Mikail pula 500 lagi malaikat di kiri kanannya. Datang kedua-dua leader ini, malaikat ni Jibril, Mikail, bersama mereka 500 semuanya 1000 membantu pihak Nabi dalam perang Badar. Nah, kalau itu al-ma'iyatul khassah, selain para nabi, kita boleh tak Ustaz dapat al-ma'iyatul khassah? Boleh tak? Boleh. Berusahalah untuk jadi orang-orang khas. Apa dia Ustaz? Kita kan tak mungkin jadi nabi dan jadi rasul. Boleh. Wali-wali Allah, antara lain orang-orang yang sabar, itu orang khas. Antara lain orang-orang yang bertakwa, antara lain orang-orang yang banyak berbuat ihsan. Tolong ikuti beberapa ayat tentang itu. Innallaha ma'as sabirin, innallaha lama'al muhsinin, innallaha ma'al mukhlisin, innallaha ma'al muttaqin. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar, Allah bersama dengan orang-orang yang bertakwa, Allah bersama dengan orang-orang yang ikhlas, Allah bersama dengan orang-orang yang berbuat baik.
Nah, sabar, ihsan, taqwa, ikhlas termasuk ammah atau khasah? Khasah. Maknanya selain Allah tahu, melihat, mendengar siapa yang sabar, juga Allah tolong siapa yang sabar. Allah tolong siapa yang ikhlas. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sebagai perbandingan cantik, setelah 2 tahun peperangan Badar, musyrikin Mekah kalah, mereka balas dendam, akhirnya tercetuslah 2 tahun kemudian peperangan Uhud. Betul tak? Dalam perang Uhud, pengikut Nabi Muhammad berkurang atau bertambah? Berkurang atau bertambah? Dalam perang Badar, Nabi Muhammad walaupun sedikit dimenangkan Allah, tapi walaupun jumlahnya bertambah dalam perang Uhud, tetapi ternyata kalah. Ada masalah tak kurang ikhlas? Ada masalah tak? Motifnya berperang sudah untuk harta rampasan perang, bukan lagi lillah. Itu sebabnya Allah tak tolong. Boleh faham maksud Ustaz? Oleh sebab itu senang saja ibu-ibu, andai kata dianiaya oleh orang, andai kata dizalimi, Allah bersama dengan orang-orang zalim. Itu sebabnya salah satu daripada 3 golongan yang tidak akan ditolak doanya adalah orang yang dizalimi. Boleh tak dengan kata lain Allah bantu siapa yang dizalimi? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, 2 hari yang lalu ada yang tanya, Ustaz, adakah masanya atau adakah kebolehan kita memohon agar Allah tolong turunkan bala kepada orang yang menzalimi kita? Tahu jawabannya? Atau mau tahu jawabannya? Ustaz kata ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Ada yang mengatakan boleh, orang yang terlalu menzalimi kita, kita boleh minta supaya Allah turunkan bala ke atasnya. Cuma kata para ulama, Ustaz tahun lalu beri satu buku namanya Tadabbur Al-Quran, ada menyebut Nabi Musa alaihi salatu wassalam pernah minta pada Allah agar Allah subhanahu wa ta'ala musnahkan kekuasaan dan harta yang dimiliki oleh Fir'aun karena dia terlalu zalim. Dalam Quran disebut. Atas dasar itu ada yang berpendapat boleh hukumnya. Kalau orang itu makin berkuasa, makin kaya, kerjanya hanya ingin memesongkan manusia, boleh minta berdasarkan itu. Tapi Ustaz jawab, tapi kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepatutnya jangan. Nabi Muhammad tak pernah walau sekali minta supaya Allah musnahkan Abu Jahal, Abu Lahab. Kalaupun Abu Jahal itu mati di dalam perang Badar, itu pun atas permintaannya, minta Allah menangkan pihak yang lebih benar di sisi Allah, bukan Nabi Muhammad yang minta. Lalu Ustaz buktikan Nabi Muhammad tidak macam itu. Ketika beliau kematian Abu Talib dan Khadijah, beliau kan merasa agak susah, sedih, sehingga tahun itu dikatakan Amul Huzun, tahun bersedih. Orang yang kedua-duanya yang kuat backing beliau, defend beliau dari gangguan orang-orang kafir Quraisy, dua-dua dah meninggal dunia. Jadi orang-orang kafir Quraisy dah mula hendak mencedera Nabi Muhammad. Akhirnya beliau pergi ke mana? Atas nasihat Pak datuknya Abdul Muttalib ke Taif. Sampai di border Taif, dia disambut oleh penduduk Taif dengan lemparan batu, sampai berdarah tumit beliau, betis beliau berdarah. Akhirnya berpatah balik menuju ke Mekah. Dalam perjalanan beliau letih, lalu beliau tertidur. Beliau dibangkitkan oleh penunggu bukit tersebut. Apa kata penunggu bukit tersebut? Ya Muhammad, Allah suruh aku tanya padamu, maukah engkau
agar aku balikkan negeri Taif macam negeri Sodom dibalikkan oleh malaikat di zaman Nabi Lut. Begitu penunggu itu offer kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membinasakan orang-orang yang telah melempar dan menyakiti beliau. Apa jawab Nabi? Kata Nabi, la. Malah Nabi hanya berdoa, tolong ikuti, Allahumma hdihim fa innahum qaumun la ya'lamun. Ya Allah, berilah mereka hidayah, sebab mereka berbuat begitu terhadapku karena mereka tidak tahu lagi. Betul tak? Oleh sebab itu kita disuruh untuk mengikuti jejak langkah dan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan minta, malah minta berdoa pada Allah agar Allah beri petunjuk kepada orang yang zalimi kita. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di akhirat nanti ada satu golongan yang ditempatkan oleh Allah bersama para nabi dan para rasul, padahal mereka bukan nabi dan bukan rasul. Sahabat bertanya, boleh Tuhan beritahu kami siapa mereka ya Rasulullah? Mereka adalah orang yang ingin memutuskan silaturahim dengannya, lalu dia hubung silaturahim, dia tak mau putuskan. Orang yang enggan memberi sesuatu kepadanya, tapi dia tetap ingin memberi. Dan ketiga, orang yang dianiaya, dia selalu memaafkan. Memang susah, tetapi di akhirat nanti mereka sederajat dengan para nabi. Betul tak? Ini ajaran Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dihormati sekalian, ketika berhadapan dengan musuh yaitu Jalut dan tenteranya, ketika berhadapan dengan musuh yaitu Jalut dan tenteranya yang ramai lagi gagah perkasa, maka Talut dan tenteranya berdoa. Ini peranan doa ni hebat tak? Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut, tolong ikuti, ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa adalah salah satu senjata orang-orang yang beriman. Doa salah satu senjata. Dan Ustaz tambah, doa juga kata Nabi dapat merubah takdir. Boleh faham? Hadirin dan hadirat, takdir betul tak telah ditetapkan oleh Allah sejak azali, yang menurut Nabi 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi, nasib kita sudah tertera dalam Lauh Mahfuz atas arahan Allah, tulisan kalam. Cuma takdir terbagi berapa? Dua. Takdir yang tak boleh dirubah, namanya takdir lupa. Takdir lupa, takdir mubram. Takdir mubram. Satu lagi namanya takdir muallaq, takdir yang tergantung. Takdir mubram, takdir yang pasti, dia tidak akan boleh dirubah lagi. Antara lain, kullu nafsin zaiqatul maut, tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Minta macam manapun, hatta di malam Lailatul Qadar, tolong jangan matikan aku ya Allah untuk selama-lamanya, tak akan diperkenankan oleh Allah. Tapi takdir muallaq maknanya takdir yang tergantung, dia akan turun sesuai dengan timingnya. Bila kita akan sakit, bila akan aksiden, bila kita akan bisnes kita maju, bila akan mundur atau rugi, semuanya itu muallaq. Yang muallaq ni boleh tak kita minta? Dan paling utama kita minta selain dalam bulan Ramadan ni, lebih-lebih lagi 10 Ramadan terakhir. Itu sebabnya salah satu daripada malam Lailatul Qadar maknanya malam penentuan takdir. Mintalah pada 10 Ramadan terakhir, yang apabila bertepatan pada waktu itu permintaan kita, minta anak lulus dengan cemerlang, minta rumah tangga anak kita harmoni kembali, minta supaya bisnes suami maju, minta kesihatan, dan minta cucu, minta anak, minta isteri, semua boleh pada waktu itu. Yang belum ada isteri ya,
Boleh tak? Nah, itu namanya takdir. Ada berapa tadi? Pertama yang tak boleh dirubah namanya mubram, minta jangan mati. Tapi minta supaya dipanjangkan usia, supaya boleh memperbanyak bekal akhirat, boleh tak? Termasuk mubram atau muallaq. Muallaq, kita memang mati, tapi kita minta supaya Allah delay agar lebih banyak lagi ilmu yang ditimba, agar lebih banyak lagi amal saleh yang dibuat sebagai bekal akhirat. Boleh. Jadi peranan doa ni sangat mustahab. Itu sebabnya kata Nabi, di antara takdir muallaq yang akan turun sesuai dengan timingnya, dengan doa dari manusia, berkecamuk di antara langit dengan bumi. Takdir muallaq akan turun sesuai dengan timingnya. Doa manusia menolak dari bumi supaya jangan turun. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Oleh sebab itu istilah orang tua-tua kita cukup Islamik, doa tolak bala. Betul tak? Ada istilah itu tak? Doa tolak bala. Doa kesyukuran, doa bersama supaya selamat. Itu dibolehkan dalam agama, malah sangat dianjurkan. Kita teruskan, apa bunyi doa Talut dan orang-orangnya? Tatkala Jalut dan tenteranya telah nampak oleh mereka, mereka pun, Talut dan tenteranya berdoa, ya Tuhan kami, tuangkanlah kesabaran atas diri kami dan kokohkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap orang-orang kafir. Ini doa siapa tadi? Talut. Doa mereka dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jalut yang berbadan besar dan memakai baju besi dapat dikalahkan oleh Daud yang kemudian menjadi nabi dan raja. Hadirin dan hadirat, Daud anak ke atau bapa daripada Sulaiman? Bapa. Daud bapa atau anak Sulaiman? Daud bapa. Rupanya hadirin dan hadirat, Daud ini, David, beliau oleh raja yang adil Talut diangkat sebagai panglima perang. Dialah yang dapat membunuh Jalut. Sebagai penghargaan, lalu Daud dikawinkan oleh anak raja yang adil Talut. Perkawinan anak raja perempuan ini, perempuan isteri Daud ini, anak raja dengan Daud, akhirnya dapatlah Sulaiman. Sulaiman inilah nanti akan jadi selain daripada nabi juga raja. Boleh tak dengan kata lain, pada Sulaiman ada darah raja dan ada darah nabi? Yes, macam itu. Dia punya salasilah. Mereka tentera Talut mengalahkan tentera Jalut dengan izin Allah, dan dalam peperangan itu Daud membunuh Jalut. Kemudian Allah memberikan kepadanya Daud pemerintahan dan hikmah sesudah meninggalnya Talut, dan mengajarkan kepadanya apa yang dikehendakinya. Seluruh tentera Bani Israel dengan suara gemuruh menyambut dan menyanjung kehebatan Daud, yang kemudian menjadi menantu Raja Talut, sebagai tanda penghargaan terhadap jasanya. Seandainya Allah tidak menolak keganasan sebahagian umat manusia dengan sebahagian yang lain, pasti rosaklah bumi ini. Tetapi Allah mempunyai kurnia yang dicurahkan atas semesta alam. Maksud ayat, sekiranya Allah tidak menolak orang-orang jahat lagi zalim dengan orang-orang yang berbuat kebajikan, niscaya kejahatan itu akan bertambah merajalela dan akhirnya menghancurkan orang-orang yang baik. Boleh faham maksudnya?
Setuju tak kalau Ustaz katakan Fir'aun, Haman yang jahat belaka, menyembah berhala, kalaulah tidak ada Nabi Musa diutus oleh Allah, betul tak akhirnya akan musnahlah alam ini dengan orang jahat belaka? Akhirnya dengan Nabi Musa, dan Musa serta orang-orangnya dibantu oleh Allah, akhirnya musnah Fir'aun dan Haman. Kemudian muncul lagi setelah berakhirnya Musa, datang lagi syaitan menggoda manusia agar zalim lagi. Muncul lagi nabi berikutnya, muncul lagi nabi berikutnya, sampailah akhirnya kewujudan Abu Jahal, Abu Lahab, penyembah-penyembah berhala, dengan kemunculan Nabi Muhammad. Boleh tak Nabi Muhammad itu untuk memperbaiki keadaan balik? Kalaulah tidak ada yang semacam Nabi Muhammad, betul tak sampai hari ini barangkali orang akan menyembah berhala? Betul tak? Itu maksud ayat. Ustaz ulang sekali lagi, sekiranya Allah tidak menolak orang-orang jahat lagi zalim dengan orang-orang yang berbuat kebajikan, niscayalah kejahatan itu akan bertambah merajalela dan akhirnya menghancurkan orang-orang yang baik. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh bawa dalam konteks hari ini, mana-mana negara kita lihat mesti ada parti oposisi. Kewujudan oposisi perlu tak untuk membuat balance, supaya yang memerintah tidak terus memerintah sesuka hati, tapi ada teguran-teguran dari pihak oposisi. Betul tak? Itu yang positifnya lah. Yang tak positif pun ada juga, kita tak nafikan. Yang penting apa istilahnya itu, balance, check and balance. Oleh sebab itu, bila perjalanan pemerintahan itu diperkirakan agar merugikan orang ramai, akan muncullah teguran-teguran, terutama daripada kalangan para ulama. Betul tak? Perlu. Itu yang dimaksudkan ayat ini. Kalaulah tidak karena ada orang baik, niscaya kezaliman akan terus merajalela. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala sengaja mengatur dan menimbulkan dari masa ke semasa orang-orang yang berani menentang kezaliman untuk membela kebenaran, karena kurnia Allah Subhanahu wa taala kepada semesta alam. Ayat ini mengisyaratkan betapa besarnya fadilat jihad di jalan Allah. Ini semua memberi isyarat betapa besarnya fadilat jihad di jalan Allah. Sesuai hadirin dan hadirat, topik kita pada hari ini apa dia? Bani Israel meninggalkan jihad. Sebenarnya jihad itu termasuk tak perkara yang sangat baik, berusaha untuk menegakkan kebenaran. Okey, kita sampai ke ayat yang terakhir, dan ayat ini adalah ayat terakhir untuk juzuk 2. Tolong ikuti. Tilka ayatullahi natluha alaika bilhaq wa innaka laminal mursalin. Itu adalah ayat-ayat dari Allah, kami bacakan kepadamu dengan hak, yakni benar, dan sesungguhnya kamu benar-benar salah seorang antara nabi-nabi yang diutus. Ayat ini membuktikan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab kisah yang diuraikan ini serupa betul dengan apa yang terdapat di dalam Taurat dan Injil. Hadirin dan hadirat, kalau orang barat sampai membuat filem David and Goliath, sudah tentu bukan berpandukan Quran kan? Maknanya kisah itu tentu sudah ada dalam Taurat dan Injil. Itu sebabnya Allah kata, cerita yang aku sampaikan itu benar belaka wahai Muhammad. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu, untungnya kita belajar tafsir ni, kita dapat kisah yang benar belaka. Akan merugi nanti di akhirat orang yang tidak dapat atau yang tidak belajar tafsir. Boleh Ustaz sebut ayat
pertama dari juzuk 2 ayat 143. Setelah beberapa topik kita sampai ayat 143. Tolong ikuti. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Demikianlah kami jadikan kamu umat pertengahan, umat yang adil lagi pilihan. Umat siapa maksudnya? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya kamu menjadi saksi bagi umat manusia dan supaya Rasul jadi saksi ke atas kamu. Rasul sebagai saksi ke atas kita umat Muhammad itu mudah difahami, sebab di akhirat nanti ketika Allah akan mengadili amalan dan keyakinan kita, Allah akan panggil siapa untuk jadi saksi? Nabi Muhammad. Umat Ibrahim, Ibrahim. Umat Nuh, Nuh. Tapi apa maksudnya? Demikianlah kami jadikan engkau, demikianlah kami jadikan engkau atau umatmu umat pertengahan atau umat yang adil lagi pilihan. Hadirin dan hadirat, kotak itu tak payah diedarkan ya. Kotak ini Ustaz bawa, jika ada respon dari minggu lalu tidak masukkan itu borang, masukkan di sini. Okey, tidak masukkan silakan. Ya kak? Ya kak? Dua-dua, ya. Iya kak? Bapak-bapak dan ibu-ibu, Allah jadikan umat Muhammad sebagai umat pertengahan dengan makna umat yang adil dan pilihan. Supaya apa? Supaya apa? Supaya kamu menjadi saksi bagi umat manusia, sebagai saksi bagi semua umat manusia. Di mana? Di dunia atau di akhirat? Di akhirat. Sesuai dengan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Orang yang mula-mula ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti adalah Nuh. Siapa? Nuh. Kemudian Ibrahim. Kemudian. Apa pertanyaan Allah kepada Nuh? Ya Nuh, hal ballaghta risalati? Apakah engkau telah sampaikan risalahku, ajaranku kepada umatmu? Nuh tentu saja jawab, "Na'am ya Rabb, qad ballaghtu." Aku telah sampaikan. Lalu Allah bertanya kepada umat Nabi Nuh, "Wahai kaum Nuh, apakah Nuh telah sampaikan ajaranku kepadamu?" Mereka kata, "Ma ja'ana ahadun." Tak ada seorang pun yang datang memberitahu kepada kami tentang ajaranmu ya Allah. Maknanya mereka berbohong tak? Lalu apa Allah buat? Allah tanya Nuh, "Nuh, siapa yang kau ingin aku panggil untuk jadi saksi bagi pihakmu bahawa mu memang telah menyampaikan risalahku?" Nuh jawab, "Muhammad dan umatnya." Lalu dipanggillah Nabi Muhammad dan umatnya. "Ya Muhammad, wa ya ummata Muhammad, apakah Nuh telah sampaikan risalahku kepada umatnya?" Muhammad dan umatnya semua menjawab, "Na'am ya Rabb." Hadirin dan hadirat, macam mana umat Muhammad boleh menjadi saksi Nuh telah menyampaikan ajarannya padahal mereka tidak sezaman? Dari mana mereka dapat maklumat kisah Nuh telah menyampaikan risalah Quran? Betul tak? Begitu juga ditanya, Ibrahim, kau sampaikan tak risalahku kepada umatmu? Ibrahim jawab, "Na'am." Tanya pada kaumnya lagi kali mengatakan, "Tak ada seorang pun yang engkau utus untuk menyampaikan risalahmu pada kami." Lalu Allah tanya lagi pada Ibrahim, "Ibrahim, siapa yang engkau ingin aku panggil untuk jadi saksi bagi pihakmu?"
Lagi-lagi Ibrahim jawab, Muhammad dan umatnya. Dipanggil lagi. Nah, macam mana umat Nabi Muhammad dapat memberi saksi bahawa Ibrahim telah menyampaikan padahal mereka tak sezaman? Al-Quran. Betul tak? Ada surat Nuh, ada surat Ibrahim, semuanya itu tentang cerita-cerita sehingga kita yakin. Betul tak semua kita kisah dalam Quran tak ada yang boleh diragukan? Zalikal kitabula raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tak ada keraguan sedikit pun di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Cuma ibu-ibu dan bapa sekalian, setuju tak kalau ustaz katakan mengetahui cerita-cerita itu dalam Quran mustahil kalau hanya belajar tajwid sahaja? Betul tak? Tajwid tak mengajar itu. Yang dapat kita ilmu tentang kisah-kisah dalam Quran melalui subjek apa? Tafsir. Ini hanya sekedar peringatan saja. Jangan pula sudah 2 juzuk ni khatam, tak mau sambung juzuk ketiga. Ini nak diingatkan sekarang. Tapi minggu depan insya-Allah kita dengan hakikat 2 kalimah syahadah. Betul tak? Ya, setelah itu kita akan cuti. Hadirin dan hadirat, ada satu pertanyaan. Ustaz, apa makna syaitan dibelenggu pada bulan Ramadan? Please advise. Hadirin dan hadirat, tolong ikuti sabda Nabi yang Nabi sebut setiap akan datang Ramadan. Qad ja'akum syahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi asyayatin fihi lailatun khairum min alfi syahrin man hurima khairaha faqad hurim. Maksud pidato ringkas Nabi menjelang Ramadan, sahabat-sahabatku sekalian, kamu saat ini berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Allah telah mewajibkan ke atasmu berpuasa dalam bulan tersebut. Bulan apa? Ramadan. Dalam bulan tersebut semua pintu syurga dibuka, semua pintu neraka ditutup, dan semua syaitan diikat dan dibelenggu. Pada bulan tersebut ada satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Siapa yang tidak mendapat kelebihan bulan itu, sungguh dia insan yang celaka. Ini ucapan Nabi setiap akan datang Ramadan. Itu sebabnya bagi ustaz, ceramah-ceramah menjelang Ramadan, ahlan wa sahlan ya Ramadan, di ambang Ramadan, semuanya ini sangat bagus dan itu sesuai dengan sunnah Nabi sebagai motivasi. Nah, sekarang pertanyaannya, ustaz, sebelum syaitan diikat dan dibelenggu, semua pintu syurga dibuka. Kata ulama, dia memberi isyarat bila kita lakukan amal-amal saleh di siang dan di malam Ramadan, sangat memungkinkan untuk kita masuk syurga. Itu maksudnya. Segala pintu neraka ditutup, tanpa menafikan jika Allah ingin buat perkara yang tersebut juga boleh. Betul tak? Tak ada mustahil bagi Allah. Tapi dia juga membawa makna, bila kita berpuasa dengan cara yang betul, jadi sangat memungkinkan kita terhindar dari api neraka. Adapun maksud syaitan-syaitan pada bulan Ramadan diikat dan dibelenggu, bukan bermakna diikat secara fizikal macam ini. Tidak. Bila kita berpuasa dengan betul, sangat memungkinkan kita dapat kontrol nafsu. Ini ada kaitannya dengan sabda Nabi bahawa syaitan menggoda manusia melalui majrad dam. Tolong ikuti, majrad dam. Dam darah, majra saluran. Cara manusia menggoda manusia, cara syaitan menggoda manusia adalah melalui saluran darah, sambungan hadis. Oleh sebab itu,
persempitkanlah saluran darahmu dengan berpuasa. Sebab bila banyak makan, saluran darah menjadi melebar. Dan betul tak, bila melebar, kawasan operasinya syaitan makin luas. Bila dah terlalu kenyang, terfikirlah hendak berzina, hendak punya wanita simpanan, hendak main minum arak, hendak berjudi, hendak macam-macam fikiran. Tapi bila berlapar, itu sebabnya bila berlapar dapat nafsu dikontrol. Sebagaimana sabda Nabi, tolong ikuti ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Faman lam yastat fa innahu aghaddu lil basar wa man lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Para pemuda, siapa di antara kamu yang sudah mampu untuk kahwin, maka kahwinlah segera, sebab kahwin dapat menundukkan pandanganmu. Tidak liar maksudnya. Barang siapa yang tidak mampu lagi kahwin, hendaklah dia berpuasa, sebab puasa dapat menghalang dia daripada berbuat maksiat. Hadirin dan hadirat, betul tak maksiat adalah atas dorongan nafsu, atas bisikan syaitan? Itu sebabnya bila kita sedang berpuasa, sangat banyak perkara-perkara yang tak senonoh dapat kita tinggalkan. Hadirin dan hadirat, itu yang dapat Ustaz jelaskan. Sebelum berakhir, ada apa yang ditanya lagi? Maaf, dah terlambat 15 minit kita. Baik hadirin dan hadirat, nampaknya minggu depan kita sekali lagi akan berada di sini, sebab restoran akan digunakan oleh ownernya. Kalau Ustaz tak salah ucapkan banyak terima kasih kepada Pak Bahar yang telah sponsor untuk kali ini. Mudah-mudahan beliau mendapat ganjaran yang setimpal dari sisi Allah Azza wa Jalla. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, kalau pakai restoran kita free, tapi untuk CD kita kena bayar 500. Oleh sebab itu, next week andai kata ada yang ingin volunteer, ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Baik, bapak-bapak dan ibu-ibu, Ustaz tadi ada bawa kotak. Itu kalau ada yang ingin mengembalikan borang minggu depan, silakan masuk dalam kotak. Dan kalau tidak ada pun, kita boleh jumpa nanti pada minggu yang akan datang. Itu yang terakhir. Okey. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.